Презентация «Минің школам, минің чайаачы тоғызым» тема хоостыра арачылары. Хайди чоохтап, арачыларына 10 минута пирілче. 10 минутанаң кӧп полза, пасха араласчыларның тузын оғырлапчатханға саналча. Аны сизініп одырыңар. Сценаа хығырчабыс Ағбан городтағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң хакас тілі паза литература ӱгретчізін Миндибеков Денис Александрович. Удурлаңар. Кӱмӱс сарыли кӱн пӱткенде, алтын сарыли ай пӱткенде, чиис сарыли чир пӱткенде, чилігліг от ӧскенде, амдығы тӧлнің алнында, пурунғы тӧлнің соонда харағасты халых чон паза азых-пазох туста, аң терізі киптіг туста, пуғдай тамах чеелікті. Пус алтынҷа суғ ағарды, пулут тӱтіре кӱн салдырды. Арғалығ сынның алтында, Ағбан суғ хазында 100 сӧӧктіг Марсок алып кізі чуртаптыр. Хада хонғаны Ай Арығ ипчізінің ады чуртап парчатыр. Хада пірге ада-іҷедең сыххан кӧмезек хыстары хада чуртап парчатырлар. Иди чуртапчатхан туста пірсінде Ах пайзаң ибінің алнында орыс алып кізі чиде тӱсті. Кем минің ибімзер чиде салды, кем минің чуртымзар чол тапты? Сӱскеніп, пеер килдік. Ниме? Пар піл килдік, кем анда чиде тӱсті? Че ам ох піл килем. Здравствуй, добрый молодец. Изен ме, мында ба? Таныбыс кізі. Я пришёл провести обмен с хозяином этого дома. Хорошо. Кел, туда пар. Ана тебя сахтапча. Кто она? Кел, кел. Пойдём, пойдём. Міне, орыс алып килді. Здравствуй, алып хакас. Ниме сӧйлепче пу кізі? Сӱскен. Сурча. Хайди синің адың-солың полча? Минің адым Алып Марсок. Хайдағ хабарлығ минзер килдің, пасха тіліг алып? А кто син? Я русский богатырь Николай. Пришёл с большой провизией. Честный обмен хочу провести. Ам сыйых сыйлап пирерге итче бе? Че піди килгенде сыйыхны кӧр кӧреен. Сӱскенніг кирек пазын сизінібіскен Марсокты кӧмес алыхтырып, саба тілбестепче. Позы орыс тілін кӧмес піліп, пасха тіліг чоннарның чіҷең нимезін чыып аларға сағыныбысты. Сині улуғлапча, сыйлапча. Ам сыйых сыйлап пирерге итче бе хайдағ? Че кӧзіт ана сыйыхны. Кӧзіт. Синің что есть? Рукоделие вот такое вот тут есть, очень ценное. Нимедір андағ пу? Ниме ӱчӱн мындағ сыйых? Алай хызымны хайди піди аларға итче бе? Айна парзын, айна парзын мыннаң, хызымны ағаа пирбеспін. Кушать тіпче, кушать тіпче, есть. Ну так бы сразу сказали. Опа, сығар, сығар. Булочка русская есть, свеженькая. Мне сыйых. Сӧскенек, син чіп кӧрдек, мині ӧдірерге сағынча ба пу? Ох. Татлығ. Хайа пирдек? Татлығ. Че, тайын пір дее полбадым. Не, татлығ нимес? Син минең чіп кӧр. Хакас чонының сын чиизі. Тадар мясо попробуй. Что-то пахнет как-то чем-то это мясо. А? Чистенче тіпче. Чистенче. Минің идіме кӱлерге, ӧскірген малымны, нинҷе чыл ӧскірген идімні хыйа идерге алҷа киле. Хылызыңны сағам ох сығар, ир кізі ползаң, сағам ох тудызарбыс. Пилге соры салып, тудызарзың амох. Арғыл ӱстӱнің ӱстӱнде ікі алып тура тӱсті. Арғылығ сын ӱстӱнде ікі алып, орыс алып, марсух алып. Ӱдӱр-тӧдір турыстылар. Харахтарын ӱдӱр-тӧдір кӧріп, чылтырысчалар. Хазыр кӧріп, иріннерін топыра тудып, сӧстең сӧс талазып, ирбектең ирбек талазып, хабазыбыстылар олар. Эзер аман кӧзідім, минің кӧзіме хыйдаң алған чир ӱстӱнде чоғыл. Готовься. Тимнен. Минің мында килгенде, мин сірерге кӧзідербін ама. Кӧрдер ме, мин сын чоохтапчам, мин сӧстер андар-мындар тастабинчам. Пу арасалымын ама кӧзідербін. Ала, кӧрдер ме, минің кӧзімні сын алып, хакас алыптың. Мин аллахтырып алдым пу ала. Кӧзідербін сірерге ама. Чеде полар ба? Мин дее киліп чуртап сарғанда, иди пол кӧрче. Мағаа турыстығ кізі полтырзың, алып. Ну, коли я пришёл к тебе, хакас, в твой дом, на твоём языке и будем говорить. Мына сағаа алтын килді. Ӱгрет пістің тілібіске. Анаң хада пілізербіс, чоох алызарбыс. Айлар алызып, айлар иртчелер, чыл чылызып, чыл иртчелер. Пірсінде хатап ох аттар таң атханда, кӱн сыхханда, орыс алып Ахпайзың ибінің алнында хатап ох тура тӱсті. Тӱскені, кемді хатап ох чиде тӱсті. Пар, кӧрібіс анда. Пу ниме ӧзі? Ниме пазох? Ай, ниме ӧзі чох, хучы. Ниме пазох пеер киліп алды? Читпес, тӧкпес, ағылды полҷаң, я? Кем мында сасхан чіли тілбірепче? Пір ле прогиб, и син погиб. Ада хызы. О, Борсақ! Орыс алып пістің тілібістең чоохтанчадыр. Алғыс. Изен ме, минді бе, орыс алып Николай? Изен, минді, алып Марсок. Хайди чуртас парча? Чуртазым ағаа кӧрче парча, тӧлім ӧсче. Кӧр. Пу сағаа. Син мағаа норка шкуразын пир. Николай, син минің чуртымзар хайдағ сағыстаң чиде тӱстің? Син нанҷы мағаа. Нанҷы сағыстаң килген кізідең нанҷы саадығ кирек дее идерге чарир. Марсок алып чіли пасха алыптыр. Мының алнындох пасха тілліг чоннарны хакас тіліне ӱгредіп пастааннар. Мының нымахтарыбыс тоозылча, искеннерге, кӧргеннерге алғыс ползын.